Bos di Boneiru, awor ta ki dia? Ha hai! Awor ta djaluna! Ha, awor ta djaluna! Awor ta djaluna ku ta diesocho novèmber di aña 2019. Mas su klara ku nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo, tantu riba tereno lokal ku riba internashonal. Mira aki no mi por kuminsá bisa bo ku e selekshon di Kòrsou i e selekshon di selekshon di Boneiru empatá na unu ku Bahamas ayera na Kòrsou. Nos tin pa bo tambe ku ekipo di Costa Rica ta na Kòrsou man pa Gold Cup mas ku klaro empatando ku Haiti. Nos tin pa bo tambe ku nos tin bolas e fin di siman aki. E fin di siman aki nos tin Liga 222. Nos tin pa bo e muchanan tambe di bilyar ta train awor aki formalmente pa e kopa ku ta Scott World Cup na Kòrsou. Nos tin kantidat di informashon deportivo pa bo. Ke mende bon ski pon bai niun kaminda paso taki tin deporte na 94.7. Sinta duru, sinta stret paso pa awe tantu deporte lokal i deporte internashonal nos a guaña piti pam bum! Ki bo di? La bala! Bek den seshon di deporte, un saludo pa Elvia, un saludo para Elvia que está en sintonía de 94.7 desde Colombia, que está en sintonía, muchas gracias por estar en sintonía, que tenga un feliz semana Elvia, de parte de nosotros aquí de Voz de Bonaire 94.7, radio, radio, radio! Y nos ta cuminsa den ambito di deporte local. Se bisa ke muchanan di Boneiru kon ku bai kon ku bini a sa bini un bon prestashon na Kòrsou. Ora ku te na momento ku nos a kaba skucha wega òf nos tabata skuchando wega, wega ta den empatá na unu ya entre Bahamas i e selekshon di Boneiru. Na kambia e skor tambe terminá tambe na unu. Ke manera di Bahamas unu, Boneiru unu den Gold Cup. Boneiru tòg a hunga Un wiki bala tòg alegre i asina e partido a keda empatá. No ta tin hopi mas chèns ku Boneiru por a bai dilanti i bai ku e viktoria, pero tòg ya ki aya nan no probechá. Pero kontentu ku e resultado? Klaro, kontentu ku e resultado pasobra ònde òl nos a saka un punto for di e partido ei ku Bahamas kontra di Ekipo di Bonaire, selekshon di Bonaire. Di komo Dari Feliciano? Di komo Dari? Ke ta pasando Feliciano? Feliciano comportate bien Feli. Cuenta di contento no. Tu tranquilo, yo nervioso. Comportate bien Feli. Cuenta di contento. Ay ay ay. Ok. Y mas, pa locual ta trata deporte mas cu claro. Tin pa bo tambe cu. Costa Rica a duna Kòrsou un man den Gold Cup, mas ku klaro. I mas ku klaro tambe ku un empate na unu pa lokual ta trata e parti sigur di ayer anochi ku Haiti kontra di Costa Rica. Nos tin oyente na liña? Nos no tin oyente na liña. Significa ku un dado momento nan ta bisa ku Costa Rica ta kue un punto i ta gana grupo D di Liga A di Concacaf Nations League. Tabata un empate ku a permiti pa Kòrsou finalisá na di dos lugá i asina gana derecho pa hunga Gold Cup 2021. Ayayay, ki felisidat pa e selekshon di Kòrsou ku pèrdiendo kontra Costa Rica na kas, pero tòg e empate na unu a duna ku nan por hunga e Gold Cup otro aña ku Dios ke 2021. E standing a keda ku Costa Rica ku seis punto, Kòrsou ku sinku i Haiti ku tres punto. Mas ku klaro, Wiggy Bala tambe a ranka sali na Kòrsou, Barbara sali brabu i gana Centro Dominguito ku skor di 2-1. I nos den studio na mi 94.7 Bos di Bonaire i bo mester sa pa tur esnan ku ta skuchando rònt mundu, nos ta aki na nan for di e studionan di 94.7 FM. Pa lokual ta trata bilyar, tin muchanan di bilyar ta traina di nan aki fuertemente pa nan Gold, no Gold Cup, ku nan Schotborgh Cup. Tambe ta kaba ku cup, pero Schotborgh Cup den e kaso aki kaminda ku nan ta bai partisipá na Kòrsou. Ya, na Kòrsou i nos ta bai fuertemente pa nos gana e Schotborgh Cup. Pa asina ei nos por tin e tremendo tremendo presentacion pa locual ta trata e parti sigur di nos muchanan, pasobra cu nos ta empata na tres awor aki den e Schotborgh Cup, Corsou tin tres gana, nos tin tres gana, ta nifica cu ta bay tin un cu ta cu e punta, anto esun cu ta cu e punta ta Boneiru mas cu claro, nos ta bay pa Boneiru tur tur, of no Elvia? Tur tur nos ta bai pa Bonaire mas ku klaro pa e tremendo Schotborgh Cup ku ta bai tin na Kòrsou. Nos ta komprendé ku mucha ta train day and night men ta bisa pa e tremendo tremendo Schotborgh Cup. Ban mira muchanan, muchanan di Boneiru. Te kami nos a skucha ayer, nos nos Jong Holland a gana tres pa uno ayer. 3-1 Jong Holland tabata gana di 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 Inter Willemstad. Te kami nos a skucha wega ayer anochi. Ya, Jong Holland tabata nan ta bisa raya tera moli pe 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 yanga den. Yanga manera lisin ben. Ta kòrda e tumba ei? Yanga manera lisin ben, di Waterleiding bai pa riba. Wèl, wèl Jong Holland a gana ayer 3-1. Di ekipo di Inter Willemstad pendiente pa mas pa lokual ta trata deporte. Pa lokual ta trata deporte Scherpenheuvel fuerte riba Vesta pa loke ta di dos wega Scherpenheuvel a logra un viktoria di 2-0 riba e kampionnan di Vesta. Scherpenheuvel dos. Vesta sero, lokual ta trata aya na hermana isla Kòrsou. Nos wak ki dia e kampionato di Boneiru ta kontinuá. Kampionato di Boneiru ta kontinuá dia 22, ke meni falta unu, dos, tres dia. Me djaweps awor e kampionato ta kontinuá. Young Boys kontra Atletico Flamingo. Mene den siman aki, dia 24 Real Rincon ATC. Anto djarason dia di tur kurason ta Uruguay Vitesse. Bon wega ta ei. Uruguay Vitesse sigur. Wega ku ta bai ta interesante. Ekiponan a sali bon, tantu Uruguay komo Vitesse. E men di ta bai wak kiko ta kiko pa lokual ta ta e siman aki. Djabièrnè, sorry, djabièrnè dia 22 kos ta kuminsá. Young Boys kontra Atletico Flamingo, djadumingu Real Rincon kontra ATC i djarason Uruguay kontra di Vitesse. Yora bo tempu ku djaweps dia 28 Vespa kontra Estrella, tremendo partido tambe. Juventus kontra Atletico Flamingo djabièrnè dia 29 i dia promé di desèmber Arriba Peru kontra Young Boys. Mas pa lokual ta trata deporte, deporte mi 94.7 nan manda mi un app segun mi. Segun mi ta manda un app aki na nan pa locual ta trata e parti di un weganan cu ta bay tin pa cu e fin di siman aki. Siman aki ta bay tin weganan di di bolas, ya, bolas criollas. Di bisa ta invita teamnan di bolas criollas comercial pa participa na un torneo cu ta bay tuma lugar na e tereno di Goldfinch. Ya, anto fin di siman aki dia te e luna di december, 12 pa dia 5 di december. Ya, y nan tin ku paga inscripcion y ta cera dia 21 di november, ke mañana di ta e siman aki ta cera inscripcion. Persona di contacto ta Gregory. Ya, su telefon ta 671 97 18. Esei ta su telefon. Persona di contacto pa e Tremendo torneo, un torneo manera di feraña. Ta dia diesdos pa diesinku, lo ta e ultimo torneo di aña aki, di Bolas Criollas, diesdos pa diesinku di december proximo. Bolas Criollas, uhum, all by all. Mas pa locual ta deporte, no lubida cu despues cu diputado Kroon regresa for di Hulanda, nos a pidié pa nos tin un entrevista cune pa locual ta trata deporte, con nos ta mira deporte, ya ta tin cuenta y mira pa 2030, wel nos tin wak tambe con nos ta wak deporte pa e proximo añanan. Y nos a invit'é, el a bisa nos asina ta bek for Hulanda, e lo bini pa asina nos por entrevist'é y mira kiko ta su pensamentonan pa locual ta trata sigur e parti di deporte aki na Boneiru. Mas pa locual ta trata deporte mas cu claro. Nos a mira tambe cu nan a pone riba Facebook cu toch Yankees ta buscando opcion pa tin Didi Gregorius den nan den nan kon ta bisa be den nan den nan alineacion bek ya nan ta tratando pa Didi no bay otro ekipo den principio nan no ta baka duna Didi un contrato o un extension di su contrato pero awor ta bay wak mientras Didi ta Didi ta riba mercado Ya. I riba merkado bo mester a di taña trabou. Ke mende so en so e ta bai a trabou. Ya. Mende di di ta haña trabou so en so e ta haña trabou. Mende di mende bira benout pasobra Didi ta un señor shortstop i e ta bati bon tambe. Esei ta bon di Didi Gregorius. E tin e tin e ta bati sumamente bon tambe Gregorius. Mas ku klaro. Anto bisa biuda di Roberto Clemente a fayesé. Ya, biuda di Roberto Clemente, un tremendo hungador di beisbòl aki na San Juan, Puerto Rico. Vera Clemente, biuda di e hungador di Salon di Fama ku ta Roberto Clemente, a fayesé na edat di 78 aña. Ya, ken no konosé Roberto Clemente? Bon, esnan ku a nase ora aki di mes no konosé Roberto Clemente, pero Roberto Clemente ta un di e leyendanan di beisbòl mas ku klaro. Ne leyendanan di beisbòl, ya, Roberto Clemente, wow! Tremendo. Pendiente pa mas pa lokual ta deporte, no lubidá ku basta ekipo ya kaba kuminsá plania tambe nan seramentu di aña. Ya, seramentu di aña tambe dianan aki ta na orde del dia, ya. I tur ekipo ku tin nan seramentu di aña tambe por yama nos i bisa, ya, òf manda un rekordatorio pa tur nan miembronan sigur, ya, ki dia e aktividat ta bai ta i kon e ta bai ta, pa lokual ta trata seramentu di aña di diferente ekipo aki na Boneiru. Mientras tanto. Siman pasá Chinto Carlo a yama mi ku un furi mas bango ku el a pasa chayo ku ken e ku kuifia sapatu blanku. Wèl, Chayo a kontestá bèk, e di bisa Chinto ke man di Chinto no ku keda trankil pasobra ku siman ka pasa den wikènt kuifia I Chayo por un sapato blanco cerca Chinto Carlo cu su man. Pero e siman cu a pasa ey, nan a haya cuater sapato preto. Ya, nan a haya cuater sapato cerca Chayo cu Kuifje. Sapato preto. Ya, anto ba Chayo di bisa nan, e ta cuminsa pasa nan sapato preto, duna nan sapato preto, regala nan sapato preto prome. No worde? Anto pa manda banda di bay cue. Dje sinku pa 20 desèmber nei, e ta duna nan blanku. Ta duna nan manera tres par di blanku. Ya esei ta pa nan bisa ku nan no tin sapato blanku pa bai misa kuné di Aurora. No mara esa misa Aurora nan ta kuminsá bai abou pa nan tin sapato blanku pa nan bai misa Aurora. Un dia nan ta bisti pretu, otro dia nan ta bisti blanku. So ba e wega bai ronda awor. Tin kuater, nan ya kuater par di sapato pretu kaba den un fin di siman tras di lomba. Chinto Ku su man. Hesus sea. Ku a bai ronda ki ruman. Chinto a pasa un blanco el a cuatro preto. Ta cuende cabe bo. Ay no, ban serio ke cos asi aw. Este un pasamento di sapato e dianan aki. Ay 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 no. No lugar na Liga 222. Liga 222. Mi ta na di Suzy. Suzy no ne keta dia na aki. Suzy ke a pasa? No a sa ku otro. Dushi Suzy. Mi ta manda e e kosnan pa mi di Liga 222. Mi ta na di Suzy. Suzy bon? Tu mira, tiene mira Suzy dia na aki. So, Suzy mane keto. Suzy, Suzy Quant. Danki na Suzy Quant tambe pa lokual ta trata e parti. Estrella Uchesun a bendishoná uniform. Zamir Ayub a invitá mi pa e aktividat, pero Zamir, diskulpá mi ruman, mi no por a bini pasobra ku mi tabatin hopi pero hopi trabou. Esei a pone ku mi no por a bini. Kralendijk, SV Estrella. Su club di futbol di Norte Saliña, Ujesun, djasabra ultimo atardi na e establecimento Luciano den centro di ciudad bendiciona den uniform nobo pa e team pa e campeonato hubenil cu a cuminsa siman pasa. Ya, ke men di Luciano a. Sponsor e uniform di e club di Noord Saliña den categoria Uchesun. A bendiciona e uniform y mayornan compaña pa yunan a haci acto di presencia na e prestigioso negoshi Luciano pa bendiciona e uniform. Bon, tremendo. E men di Noord Saliña, su muchanan di Uchesun tin nan uniform nobis nobis. Uhm. Men di tremendo pa locual ta trata e parti ey. Dianan aki ta hopi hopi batisament di uniform ta tin e dianan aki. Masha batisament di uniform mes. Es softball team Dynamite a bendiciona uniform. Ey, na djabiana e ultimo, ya. Na e parti kaminda ku ta un di negoshinan ku tin den nos programa komo esunnan ku ta den e programa di nos ku ta Quiter na Kaya Corona. E team di softball Dynamite a risibí ofisialmente nan uniform nobo i na mes momento a bendishoná esaki ku e bibidanan pa e deportistanan ku ta Gatorade. Tremendo. Te Mandy, uniform nobo tambe pa softball team Dynamite. The Untouchable tambe ku uniform nobo. Ekipo di biljart di The Untouchable ya ku uniform nobo nobo ekipo di Charl Thomason. Ekipo ku Charl Thomas ta hunga den of ta medita den dje. Ku uniform shipompoloi ke men imagina bo. Estrellas. Uchesun a batisa uniform nobo. Softball team Dynamite a batisa uniform nobo. The Untouchable a batisa uniform nobo. Amo ta batisa mi uniform so ta tin fin di siman compadre. Masha masha bon mes. Mientras bon noticia, bon noticia. Bala di volleyball pa ekiponan di Bovobo a yega Boneriaanse Volleyball Bond. Bala di volleyball bidim bam bum bala bala. Balanan yega. Kantidat di bala yega aki, personal ku ta praktiká vòli. Apertura di kampionato di vòlibòl djasabra último tambe. Ta tin apertura di e kampionato di vòlibòl. Tremendo! Ya. Ekiponan Federashon Femenino ta Phoenix Falcons Galacia. Maskulino ta Eagles, Deportivo, Challenger, Komersial, Mixto ta BKCN i JICN. Bon. Tin hopi ekipo komersial tambe ku ta tuma parti na e kampionato di vòlibòl mas ku klaro. Un kos mester ta sigur no, por tin diferensha di opinion tur kaminda, pero finalmente si nos tur keda para riba un duru e no ta yega. Volleyball, ta tin diferensha opinion den volleyball, masha pisá mes, ya. Pero finalmente nos mester ta realístiko. E direktiva ku tin aktual bo por yam'el e, kon ku bo ke yam'é, outoritario, kiko, tòrnu, bolbe, ke saki, ke saya, pero nan ta pone kos kana. Nan ta pone kos kana. Mi no ta bisa ku e direktivanan anteriormente no tabata bon. Ora bo, mi tambe a forma parti di un direktiva di vòlibòl den tempu di gloria di vòlibòl aki na Boneiru, enkabesá pa, en pas deskanse, señor Patricio Tomas. Noris Gomes tabata den, Regina Yanga tabata den, Sam Deira tabata den. Luca tabata den. Señor Libir tabata den. Tempo di gloria di volleyball. Despues a bin hopi otro directiva, tin problema cu esey tampoco. Soba di mes, bueno bo sinta mi like como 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 presidente. No, esey e ta saludabel pa niun organisacion. Pero ki ta pasa? Den e direktiva aktual, bo ta mira tin kosnan ku a sosodé ku nunka ántes no a sosodé. Pa nos ku ehèmpel, e beach volleyball ku a wòrdu tuma lugá aki na Boneiru, ku a tuma lugá aki na Boneiru. Nunka ántes a tin beach volleyball na Boneiru akinan. Nunka. Ta algo grandi. Boneiru a kohe dje fama ku e beach volleyball i kon organisatoriamente nan bata ta sumamente bon organisá. Bai bin bek ta tin mi ke sa u u kuantu u u algu na ei. Esei ta un tiki mas prome ke ke beach volleyball. Tambe ku a tuma luga aki na Boneiru. A bai bin bek nos a haña un miembro di directiva di Boneriaanse Voetbal den Casova. Ta algo grandi. Balanan ta yegando. Bala volleyball pa ekiponan di Boneriaanse Volleyball Bond. Ke men di tin kosnan ta pasa. Awor, di mes tin hende tambe ku ta bira ku nan edat ta subi, ku nan ta wak volleyball mas. Pero ki bo por hasi? Bo por lanta bo ekipo. Si bo stima volleyball, lanta bo ekipo di volleyball hubenil. Train muchanan pa nan pa bo tin bo ekipo. Bo tabata manera hopi hungador ya ku ta di beisbòl, despues nan ta maneha kalke ekipo di beisbòl. No ta importá ken ta na kabes. Loke ta importante ta pa e deporte bai dilanti. Wak, temporada ku nos ta den vòlibòl no, no importá kiko tin ku wak esaki, wak esaki, no, kiko tin mester? Ah, Hesus, e mester ekipo di sonido, no tin ekipo di sonido, ban, ata esaki, kumpr'é ta paga poko poko. No mester bisa ken a kumpr'é, ta kumpr'é anto ta paga poko poko. Vòlibòl ta drai den BACF aki, ku no ta tin kamin pone hende. Ta tin kamin pone hende den BACF. Ya, patras di e Banco Amigo ei. Ta tin kamin pone hende. Ta tin ekipo ku mi mes tabata sponsor, Dynamite. Ta tin Galaxia. Ta tin den mucha hombernan Tigers. Ta tin The Pink Stars. Mucha muhé di Rincon, ya. Ta tin Sabana Revolution. Los Sabana Revolution ki ta hunga ta henter un show tin, ya. Tur na pan y guera bisti di sponsor pa un restaurant ku no ta existi awe mas, ya, ku ta den playa net pariba di banco ei. Bo ta haña bo ku ta tin un rivalidad asina grandi, ya. Kere mi. Asta ta tin miedu ora Sabana Revolution nan pasobra ta ta ku e bala tene bala nan ta laga bala bai. Un cosa tin Tigers. Laga hende a kom. Ta masha team ta tin mes ya di volleyball. Pero atrobe awor aki ya bo ta mira ku tin un lus na horizonte. Sigur pa lokual ta volleyball aki na Boneiru. Tin un lus na horizonte. E direktiva ku tin awor aki nan ta moviendo ya. Antobra if you can not beat them join them ya join e e directiva haci cos mas fuerte laga e cos cana cu rencor den bo alma rencor den bo curason e no ta yega nunca mina no nunca mina nos no ta yega ya mi amigo el tigre tabata sponsor diferente of ta sponsor un organisacion completo. Di volleyball ya sun di señor Mercelina nos a perde señor Mercelina foi pantaya mes señor Mercelina tin yen mucha ta ta train volleyball si cache duna bo aporte ta importa ken ta na cabes ruman ya mañan por ta ta un di muchanan mes cu ta hunga den bo team y ta na cabes di volleyball Bonerianse Volleyball Bond no ta importa. Wak e deporte, esei mester wak. Wak e deporte. Pa e deporte tin bida. Semper mi ta ku un ehèmpel riba biljart i lo mi sigui ku e. No ta importá ken ta na kabes. Ya. Al kontrario, bo ta mira e ideanan tin rivalidat si ora tin wega. Pero ken ta e konseheronan? Ken ta e konseheronan di Bonaria di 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 biljart na Boneiru aki? Hendenan ku tin eksperensia di aña kaba. Un Essie Semeler, un Pempy Winklaar, un Manolo. Ta nan ta e konseheronan. Ya. Ta nan ta esnan ku a sinta den direktiva un tempu despues nan hala afó, pero direktiva keda hasi uso di nan eksperensia ku nan tin. Kiko ta mas dushi? Mi ta hala seka, mi ta yuda esnan ku tin awor aki pa e kos no muri, pa e keda bibu. Mi ta sinti mihó ku esei. Wak, nan a tene entrevista serka mi djabièrnè último, e di Bonerianse Volleyball Bond. Ya. Emers, señor Saleh, Jose Luis Nicolas. Ami a keda kontentu, mi a kore ku tin un apertura ku di ku tòg tin sintamentu entre kon ta bisa Indebon i e e Bonerianse Volleyball Bond. Mi di hey, tòg algu positivo. Pasobra e relashon entre Bonerianse Volleyball Bond i Indebon no tabata esun di mihó. Pero atrobe nos un por keda riba kabai. No. No mester wak hey e deporte. Anto bo ta bon. E ta bon ku tin un aserkamentu, e ta bon pa e deporte, e ta bon pa Boneiru kompleto. Un mucha menos riba kaminda, riba kaya, un mucha ku ta prein su deporte ku ta vòlibòl, asina nos por sigui menshoná. E mente sano bo ta haña den kurpa sano. No tin otro forma pa mira elei. Nos exactamente bira 25 pa, perdon, den su elimina 24.7 mas cu claro. Solo pa Max Sumter. No tiene nada di Max e dia nan aki. Feliciano, liña ta abri. No creo que liña cera si, Feliciano. Hallo, Feliciano. E liña ta abri, e liña. E liña ta abri. Sí, sí, e liña ta abri. No se ntende nada di Max Sumter dianan. No sa ke, no sa ke ta ke ta lantá ni ke ta drumí Max Sumter ta. Ta manera kete dianan aki, Max Sumter. Kon ta ku Ibi Serous? Mi tende dje nan. Kon mai, Bon siman Ibi. Kion sin ku bisa, Prettige week? Bon siman Ibi. Aha, Ibi. Prettige, prettige week. Ai, ai, ai. Max ta ei? Ibi si ta soy ainda. Hallo, bon tardi. Hallo, bon tardi pa Luas. Bon siman. Bon siman pa bo hermano. Tur kos ta bon? Ai si, bon bon, bon bon, bon bon, bon mesa. Mucha nan a sali riba bon pia ei. Si, mucha nan a sali riba bon pia ei. Tambe nos a bai ku un empate na Kòrsou ei, Skepenet tambe gana. Hoor, Ya, Skepenet tambe gana. Costa Rica duna Kòrsou man tambe den selekshon ei. Hm? Costa Rica tambe duna Kòrsou man ei. Si, Costa Rica tambe duna Kòrsou brinka Kòrsou mas aden ke tata. Mhm. Okomene. Ya. Hoor ei. E ora awor ki nos ta bai wak kiko kiko mas tin tin entre riba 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 cosa riba plaza. Riba plano. Oh, si, oh, Kon ta ku Rubendy? Rubendy ta bon. Onde la a mira den corante ei, si nan tambe nan tambe hunga ei. Nan a gana vest ei. A mira la la bula ku un bon bale broma kuné den su den su gobi. One so un mensahe aki e ami na laga kiko ta no ta pasa riba dje. Mi a komprondé. Bo komprondé mi? Kiko ta eksperensia ku ta konta bo de dor di forma parti di e selekshon di Kòrsou Grandi? Bon, bon, su su eksperensia ta kosa no ke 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 tin bon disiplina, ke tin e tin un hende ke tin ke su disiplina ta te aya, bo komprondé? Semper mi a papia kuné, mi di kuné kiko ku bin no wòrdu bo kabes keda Keda trankil di u, bo mester bo mester yega un dia, bo comprende? Ya, cuanto aña tin awey? Awor ke tin 32. 32 aña, ok. Ya. Formando parti di e seleccion toch ta algo grandi? Si, ta algo grandi paso awor ki e seleccion ta bolbe bay otro aña Dios ke e seleccion ta sigui biaha manera cu mi ta Con mi ta mira aki, bo ne? Mi a comprende. Ya. Ki ta perspectivanan? Como mes ta mira? Nos a cu e seleccion di Corsou a perde dos uno. Nos ta papia di Boneiru tambe. E seleccion di Corsou a perde dos uno contra di Costa Rica. Bo ta haña cu nan a hunga bon of bo ta haña cu. No, no, no. Nan, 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 e, e wega, e wega, e wega no ta bon. Pasobra Di con e wega no sali bo ta kere? Di con e wega no a sali? Unda, unda, unda e parti debil tabata ta? E parti debil ta ve, ve n'e keeper. Pasobra e keeper no haya, e keeper no haya tiro, wak un manera. Pero e keeper ta saka e balanan muchu largu kada be, wak un manera. E bal no, no, niun wega e ami no ta score bala. E ta, e ta, e ta semper mi ta goste pasobra e ta saka e bala aibou nan. Wak un manera. Awor el a, el a bota e pase, pase largu na alto, anto tur, tur e homennan den defensa di, di cosa ta kita ku, ku nan kabes. Wak un manera nan ta bolé aña atrobe. Despues nan a kuminsá, nan a kuminsá hunga kuné un tiki, nan a kuminsá hunga, hunga kuné di, hunga kuné chikitu, e ora e wega por, e wega bin drecha. Despues òf time tambe, tambe nan a subi, nan a subi kasi pa loko. Wak un manera. Na kompartí. Pero Ramsey, Ramsey Vicentini ku ta e DT ta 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 kon ku bai bini e tabatin un bon desempeño te ainda ku e selekshon. Su selekshon a para para masha poko wega la pèrdè. Sí, la pèrdè masha poko wega sí. Esei sí e di bisa. Pero e e futbòl sí, e futbòl sí dilanti dilanti públiko na kas ei, e futbòl ta pober. Futbòl ta pober. Na kompartí. E bon públiko a bai wak e wega. Sí, sí, bo Hola, ta pesey, ta pesey mester drecha nos stadion kinan tambe cu cu no cu nos stadion cla kinan no tambe ta yena stadion. Correcto, esey ta verdad. Si. Bonaire hunga contra di Bahamas, cosa keda empata na uno. Si, na uno. Nos a nos a por a gana wega. Si, si, sigur sigur manera m'a tene nan di sigur sigur cu no por a gana e wega. Nos a tira hopi chance afo. Si, nos a tira hopi chance afo, hopi gol a wordo tira afo. Pero mi ta mi ta kere otro un bia otro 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 un bia no no lo hasi mion. Aone? Seleccion di Boneiru ki mester hasi ora ki batin union bek den dje? Pasobra nos ta sa ku no tin un un alegria den seleccion di Boneiru. Kiko mester hasi? Awor ki na mira tin mira ora ora no yega aki pa no kuminsá no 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 sinta huntu pone kabes nan pone kabes nan huntu pa no pa pa no buska hende hende ku por hasi algu pa no yega leu. Si no ta yega leu nunka. Pa komprendé? Mi a komprendé. Sí. Ya. Tambe tambe ta tin yen rabiamentu tambe manera manera riba banki bo ta bisa hende lanta pa nan drenta nan ta bisa bo nan no ta nan nan no ta bai awoki no bo ta unda no bai. Pa komprendé? Den wega nos tuma konta Bahamas ei? Sí, sí, sigur sigur. Pa komprendé? Ke mi lanta pa drenta, pero mi no ta bai, mi no ta lanta pa mi drenta wega. Mi no ta lanta bai paso bo sa di mane ku nan bai ku nan bai ku hende, bo e hende tin leshon, pero bo sa bo bai ku hende ku tin leshon pa bai un bala. Pa komprende mi? Mi a Ta komprende. wòrdu e prome mitad riba banki, despues ta bis'é pa drenta, e ta e ta e ta sakudí kai kai. Awor no por no. Ami ta flat mi ta papia, awor. A un barco ta un capitan por tin si, por tin dos capitan si no asi. No, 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 sigur sigur woti. Sigur sigur, ma yo mi sabi. Ki na Boneiru sé con lan ke ta sosode. E barco tin hopi capitan. Mi a comprende. Bo a comprende mi? Ya. Anto djabièrnè wo, djabièrnè wo e trein, e trein ta sigui. Djabièrnè bo Santo Flamingo. Sí, e trein e trein ta sigui. E trein oraño ta sigui. Pero prome wega ba gané mi na Chichiripa ba gané. No, m'a gané na Chichiripa so mi no a mi no a knockout. Mi ta un campeonato. Ganá ta ganá den posishon ei. Me sí, knockout knockout ba un 30 minuut kada banda con e 60. Campeonato bo tin un doble doble 45 ta 90. Ame ame 90 mi mi ta hunga. Bo ta broma si bo broma hopi. Awel, bo mesa. Bonto. Tur kos bon. Ok, tur kos bon i bo mesa hasta tende otro. Hola, sigur sigur bon. Ayo. Ok. Perdon. Brasil ku penalti di VAR ta bira kampeon mundial sub 17. Lazaro ta selebrá e gol di viktoria faltando ménos ku dos minüt partido terminá pa Brasil gana Meksiko 2-1. Brasil ta bira kampeon sub 17. Epa, oyente montado den aire. Awor Feliciano, un felis atardi y un bon siman. Danki. Wati bo sa, mi tin, mi ta un poco preocupa, no? A base di? Pasobra wati cu Real di Rincon a bira campeon di Boneiru. Si. Ta corecto? Si acaso cu mi ta rubes mi ta pidi, bon, e directiva di FFB cu e por yuda mi. I segun mi ta komprendé ku Real Rincon mester biaha pa bay hunga den exterior, ku ta Concacaf. Ta bèrdat si òf no? Sí, sí, ta bèrdat. Korekto. Awor, mi tabata tin deseo pa un pa e direktiva to di Boneiru por yama bisa ta kiko ta e problema ku Real Rincon no por bai hunga den exterior mas. Dikon? Kiko a pasa? Esaki a entregá asuntu di lisensia di club. Awel, dikon? Pasobra segun mi ku no ku mi tin nada kontra di e presidente, pasobra hopi bia mi sa ku e presidente ta pone su disposishon Riba mesa pa e clubnan dicidi cune. Mi ta kere cu ta ya e duna honor na su mes y bisa dicon paso segun mi ke ta biaha hopi. Awor ki mes mi a tende cu la biaha bay pa e regla un asunto di un di algo di Concacaf. Ata ta hopi responsabelnan tin riba dje. Mi ta kere lo ta hopi bon of cualkier directivo por yama bisa dicon Real Rincon no por biaha pa e ben hunga como campeonato di Boneiru. Bo. Bago mane Difícil pa yama, difícil e pa yama. cos ta Sra. ta un cos tambe no. No ta pa Mi yama mi fácil. manera un cos tambe mi ta haña cu Max ta bisa e ta papia cu enti train. Bago mane Bon. el a cuminsa e ta spanta pasobra no lubida boti cu Estrella tabata tin di a gana dos pa nada. Correcto, si. Pero kico a pasa Estrella bay fris de bal. Ala bida la pompa su wea. Si, el a basi dushi kuné, ato deskuida, ya. El a gané tres dos. Ya. Ma komo di pero e wega ende sigui mas, ato e lu, e mester keda kòrda bon ke tin ku bai topa ke tata. Aha. Ba komo Ku ta ne? OTC. Exactamente. Ya. Ma wega bai Awel, topa, ato e bai bi. topa Young Boys, Young Boys, Young Boys a bai topa, Young Boys. Sí, no? Guynan Young, ya Young Boys no? Sí, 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 korekto. Ya, ban wak Awel, kiko tene pasa. kuidá ku Young Boys tambe. Bo komprendé? Bo komprendé, Ibi. Bon, bon, bon. E ta un wòti, un felis siman. Pa bo tambe, Ibi. Ayo, bon. Bon. Ibi Serol su preokupashon. Preokupashon ta ketu bai obra su di Real Rincon. Ta di kon e no ta bai ya weganan di Concacaf proximamente. Esei ta preokupashon di Ibi. Si oyente na liña, oyente bon tarde den aire. Hey Palo Ward, bon tarde, ko bai? Bon siman, bon siman Hermanazo, kiko ta kiko? Bon I siman na pa bo tur tambe. bo radio scuchanan. Danki Bo, hermano. awe mi te manda bo ku otro un pechi. Ok. Mi sa ku bo tende kaba ku nos ta bezig a kuminsá un challenge den softball di 40 plus ku kontra 50 plus. Ayera ku nos a kabi pone e puntjes op di, ora ku nos a reuni ayera Un auto, bo ta tardi. gana un auto? Esun ku gana ta gana auto? No, dje leu no yega ainda si. No, dje leu no yega ainda si. Ke men e wega ta bai ta dia diesinku di december. Diesinku di december. Pa tres or di atardi. E, e, na Jossy Bucao Ballpark. Jossy Bucao Ballpark. Ke men e ta bai bira algu Caminda cu nos ta bay combinele tur ekipo di veterano tanto cuarenta como cincuenta nan la invitacion pa tanto e sobra hungadornan cu no ta den seleccion cu famia cu ora ke wega e caba aki nos lo tin un Get together. un happening un get together pa cera aña ke men pa nos cera aña como un un gran famia cu nos ta den softball echt manera antes ke men lo tin narracion di Orlandito cu ya ta cooperando lo tin un DJ Lo tin e konei freska tambe souiso. I e ta bai bira un bijleg ku kada kada ekipo lo ta bin ku sòpi, otro ta bin ku kos ke men ègt manera un famia. Ku bo bisa ku bo bivitá hungadónan ku nan famia ta hopi hende bo ta bivitá. Ke men ta barí kon mester. Sí, pasobra di mes e wega e wega tin un bèt su tras tambe no. Ah, tin bèt su tras tambe, okey. Sí, sí, ke men 40 kai serbes total. Holo. Wel, ya ya. Ke men nos di 40 nos selekshon ta kla. A dichi ku ku Ramon Torres ku Glenn nan kita se ku spantá m'a pidi nan na lista ayera nan di no ta djamars nan ta reuní ku kiko ke men ai no e gana kita spantá. Dios santo abo ta si ku espantá pasobra bo a kore yama radio so nan ke entrega nan lista ei so nan ta traha bòm bo bòm nan ta traha no ta bai eksplotá. No abi mi bòm ta kla kaba. Bo bo ki bo tin molotov cocktail? Misil. Ah misil. Bo ki dia ki dia bo bira nos ta e tremendo evento ku ta bai tin ki dia dia sinku di december e tremendo evento ku ta bai tin ki dia dia sinku di december ku ta un seramente aña praktikamente entre 40 ku 50 e ta un challenge pisá p'e 50 nan pero all by all nan ta sinti nan tòg pasobra tin di nan ta hunga den 40 tambe. Sí, sí, korekto, korekto. Ke men sigur sigur e ta bira bon, ke men tereno tur kos ta reservá kaba serka serka nos amigo Injo. Ayer atardi nos a kabi pone tur e puntonan op di awor aki mañan ku Dios ke nos ta wardando pa 50 kabi rònt af. Anteor nos lo saka invitashonnan personal pa kada ekipo. I e ora ei nos lo zòrg di bin bin mas tantu media ora ei, ke men ora mi por bin huntu ku e representante di 50. Korekto. Anto ora ei ku nos ta bai splika presis kon e kos tin kada den otro. Ke men ya nos a papia riba bala, nos a papia riba scorer, nos a papia riba umpire, kon e wega ta bai wòrdu den kada den otro. I desishon a kai ayera ku nos tunga shete ini. E ta bai completo to? E ta bai completo. Ke ora mi tin na di cuatro ini na mi tin nan gana mane un binti pico pa nada ei. Si. Ke men ta te shete ini e ta bai no. Si, si. Wak cosa e nan di Rode Kruis. Bin kuné. Si, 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 si. Ke men ya ora ki por di ora ki ta bon fanatico di softball ke men ta algo. Ku nos a bin bek, but mi sa ku bo ta kòrda tempu ku nos mes tabata den direktiva di La Sonrisa, ku nos tabata hasi hopi den december, Sí, nos hasi hopi den december, korekto, Ke sí, sí. parti seramente aña, invitando tur hende, tur team riba tereno, nos a tin nos gran amigo Rolly, Casimiro ta bin kanta dos tres kantiki gospel, bo pensa? Sí, sí, Anto tur korekto. de biaha mi awasera kai, duna tur hende un bendishon ke men den e direkshon ei, pa mustra ku nos por ta kompetí riba tereno, Pero na final di cuenta nos tur ta un famia nos tanto di 40 cu 50 of den seccion veterano nos ke duna e e ehempel ey. Nos ta lora djis pa nos kue dos siña pa bosan pa bosan sinti bosan contento tambe. So mi tambe ta por mesa ta 50 plus mi ta. No no sigur cu si pero sowiso tin tin bo nomber tambe ta den no preocupa bo paso bo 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 tin bo tin cu pone dos cos dibao pa nos ke men rustig nos ta papia. Feliz atardi. Nomber tambe ta den den tombola. Nomber tambe ta den den tombola. Falta un minuut pa ta dies pa uno den studio di 94.7. Nos ta den e seccion di deporte hunto cu Feliciano da Silva, piloto tras di control, y bo servidor Walter Cristobal Sandoval Emerenciana. Te aki nos seccion di deporte pa awe djaluna. Awe djaluna ku ta diesocho kaba di novèmber di aña 2019, nos ta bai ku e parti final djis aki. Nos ta bèk. Carniceria Latina, bo mester sa fin di aña ki bo pasa bo siña kosnan di Carniceria Latino, bo mester sa bo kasá semper bai bisa bo, ey dushi, ki nos ta hasi aña aki? Bo kumpra orea, anto kumpra tambe salmou tambe. Para dushi e sèn awor. Ai papi, tabata papi tòg? Bai kumpra kos a bin ku nan pa mi drecha nan pa nos kome. Bo te di ham di herebé tin yami fòrnu. Ai no yo. Nan di ta hòmber ta kab'é kas. Ta kon bo ke pa mi saka asina awo? Ah bon pa mi ta bai Carniceria Latino. Komo ta sa ku di kab'é Feliciano? No hòmber kab'é kas no hòmber tin ku saka asina pa kume kon nan? No? Tur hende ku tin ku kome tin ku traha. Ai Feliciano ambo. No traha no ta kome kla. Hesus señor. Portugues. Alta Career Services tambe ta hunto cu nos tambe. Gacha cu Wichi. Sa nan ta parti e paketenan e december aki pa bo shipompoloi. Den bo man bo ta bo pakete december aki. Ora Gacha cu Wichi e paketenan diferente companianan aki na Boneiru. Asi usa nan servicio 717 88 89. New World Supermarket nan mester ka Long Chun Chan Seng pa mesa. Long a prepara bon p'e fin di aña aki. Long tin fruta y berdura fresco, e tin su reki tambe di bibida bon surti. Antobra bo mesa, bo ke sali por ta un rato asina ki fe cas pero bo ke check bo cas via bo telefon celular mes. Tin camara sofistica cu Long ta bende. E ta bende tire, e ta bende porta y bentana, e ta bende tegels. Kico mas bo ke? Esaki Long bo mester ta. Camin di bay Lagon, Long Chung Chang Seng, e chines sin seng. Ackerman Auto Supplies, cu nan Hyundai, Mitsubishi y tambe Ford. Comenzá nan tin un garashi tremendo tambe cu ta drecha tur e autonan aki. Y si bo a cumpra anteriormente otro marca y auto cerca nan, cu nan ta bende prome cu ta Toyota, nan ta drecha esaki tambe pa bo. Tur esaki na Ackerman Auto Supplies. Hasi nan bishita! Ackerman ta warda bo. Bin busca e auto di bo soño na Ackerman Auto Supplies. Santa Claus a laga tur e autonan cla pa bo bay cu nan na Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts cu pieza pa tur auto, spark plug, platina, condenser, bearing, pump, jas. Napa ta keda Napa! Wak pa bo auto sigui core den lunan cu ta falta aki pa aña caba. Ya, pasobra bo tin ku bishitá e nan na kas, duna nan bon Pasku, sinta un ratu, nan ta bisa nan, si no kanti porta aki mi yu, bo ta dal un chukulati pinda, bo ta dal un pida ham ku nan ta ofresé bo, si nan ta bisa bo ke, bo ke sult? Si, si, bo ta anteor di si bo outo no ta kore bo, bo bishitá Glenda, bo bishitá tio Haime, no esei nan. Anto wak bo outo sigui kore, pero bai na pa buska bo piesanan, anto foral tayer, tayer, wak bo tayernan ta bon, so kami bo nena aki ta, mira aki amo. Hodido manera ta bisa malu ya bien burake kami bonaire nan kita mi Dios tata dushi ki dia nos salbi for e burakonan aki ora awaseru kai bo no ta mira burakonan ta pone bdum bdum e e cho laga kibra punti asi bo Hesus siga ma yo baha wak e taya yo sa bananan sali na e taya kaba tristu pero na nos por sigui hamber asina aki pasobra teina nada Weima Boneiru ku su fer Valspar warda pa te fin di aña bo kore hasi koe hanshá bombardé ata bo ta stress bo mes no ferf bo kas nechi ferf bo edifisio bo negoshi bombardé ke ferfnan di Weima nan tin tur tipo di koló bo por sali fe djei bisa ku nan ta tin e koló ku bo ke mai 2000 i piko koló pa bo skohe den dje kon bo por bisa mi ku bo a sali fe Weima sin tin e koló ku bo ke. Ala ke deko. Anto bo nan ta koe un pida kosnan aki, bo mester bo kas bo ta verf, nan ta koe un kas, anto bo ta kolo su trapa. Ta wak e kolo presis kon e ta bai keda na bo kas. Masternan, esaki ta weima bo neseka osi bo mester ta. Sa ba osi, osi. Bon preokupa bo kin ta bende dianan aki. Bende verf bai go pasobra hopi hende ke sa bo traha valspar ta weima ta traha valspar mas ku klaro. 717 31 06. Special Security Services, no mester sa dianan aki, fin di aña nan mester e plaka. No mester, anto bon por take chance, laga kua kompania ku ta hiba e plakanan pa bo. No mester, anto nan a para e outo kita e plakanan bai ku nan mester e plakanan. Nan mester kumpra ham, nan mester kumpra sult, nan mester kumpra salmou, nan mester kumpra tambe ham yerebé, ham i fòrnu, nan bin nan mester kumpra vuurwerk. No, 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 anto e ora ei, laga Special Security Services hiba e plaka pa bo. Bo sa sigur ku ta yega e direkshon korekto. Special Security Services ku Benito Ders na kabes nada bo bai robes. Loteria Spa Boreal kaminda semper bai bo ta un ganador. Por bo suerte awe por ta awe ta dia ku bo ta dal Loteria Spa Boreal masha duru mes. Si si bo ta yega sin bisa Dani Dani te papel aki. Nan di bisa oh kos ta bon pa bo bon preokupa bo. Kon bo kere mitar mitar bo kere kompleto. No ta Dani Cristiano. No ta duda pa paga no. No no no. Wega di number di Kòrsou ayera 23 72 den kabes. 85 50 51 26. Wega di number Boneiru a presenta ku 86 72 den kabes. Tur dos kaminda 72 sali den kabes. 72 94. Anto pa ku 29 shete tres pabia besnan ku a gana. Si bon gana, awe ta otro dia ku bo suerte na loteria. Pavo! Pavo! Pero pavo real, kaminda e pauwis riba dje, e ta pavo real. Pòmp Stashon Rincon pa bo ten trankil Pòmp Stashon Rincon. Bo mesa bo a yega Rincon, bo a lubida yena gasolin, ata bo man na kabes awo, Hesus sea pòmp a sera kon mi ta hasi? No! Ku e karchi di bo banko inke papapapapap, kua pòmp bo ta, kuantu sènt di gasolin bo ke yena, bai, saka e slang, shup, kla. Inovashon, esei ta Dani Christian ku su pòmp Stashon Rincon. Tremendo! Fábrika di blòki Balentina, Bo sa, bo ta traha ku rai kas ku tur eseinan, ya. Bo ta traha un apartamento chikito ei. Anke bo ta duda den dos tres pia pa bo traha apartamento awor kiso ta bai tin heffing op centen ku kone riba apartamento atrobe. Bai kere e pueblo aki. Awel, mi por rekomendá bo wak bo blòkinan serka fábrika di blòki Balentina, ya. Tin Clementina, tin Martina, pero esun pa bo pèrdè plaka kuné, su fam ta Balentina. Fábrika di blòki Balentina, nan ta ei pa bo tambe. Punta Blanco Chicken Farm nan ta kla pa sirbi bo ke webunan mas fresco ku tin na Boneiru. Bo sa dia hopi bolo ta wòrdu traha, hopi keseyo, kesiyo ta wòrdu traha. Nan ta ofresé webunan fresco. Ah, danki, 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 danki. Es ku Dios ke. Si, si. Awel bo bisa bo ku Punta Blanco tin e webunan mas fier fresco ku tin. Ya, bo ta garantisa ku webu fresco ora bo kumpra webunan bruin, webunan di win di Punta Blanco Chicken Farm. Auto City BV ku su Honda, Chevy, Suzuki i tambe Isuzu. Suzuki ta bo kuki, e Baleno. Bo mira e Suzuki Baleno kaba nochi? Ah, si, e Vitara. Bo mira e Vitara? Ah, bo nechi hom. Vitara, para te kiet hom. Ora bo den siña di auto no, e kushinchi bai asina aki, tss, ta manda brasa bo asina aki. Masha dushi auto bo kore mes hom bo. Bo na yega si kore mes, bo ta auto keda para asina like e kushinchi ke da un masashi asina aki hom. Tur esaki di Auto City, Boneiru. Bonaire Builders BV ku ta traha kasnan ku dak di beton. Bo mester sa dianan ki wer ta poko straño. Awa ta kai di pabou, awa ta kai di nort, awa ta kai di sùit. Bo mester sa, bo no sa nunka. Bientu por lanta di un kaminda bin pabou òf bin pariba. Anto nan bisa, Hesus se, kon ta ki ora e dak tabata bula bai? Uuuuh! No, pero e dak di beton nada bula bai na nochi. No, no, nada bula bai. Esei ta Bonaire Builders no. Kwitèr NV, nos amigu. E tin ku bai, si, si. Tung Fong Store, bo mester sa, kaminda ku San Nicolas a laga tur su regalonan na Tung Fong Store. Tung Fong Store, San Nicolas di esnan aki, el a laga tur regalo, pasobra Tung Fong Store ta bon barata. Bai buska bo regalo di San Nicolas pa bo yu na Tung Fong Store. I tambe Quitair pa tur heavy equipment, loader, bobcat, excavator, tin tambe truck i tur eseinan, walls ku tur eseinan, bo tin ku bai Quitair, Quitair klaro. Quitair ta koperá ku deporte, abo mira den korant ku el a sponsor un team di softball, Quitair. Tremendo. Su lope nan di Quitair mas ku klaro ku tambe ta konfia den deporte aki na Boneiru. I Quitair ta sigui tambe ku e porta i bentana aluminio ku nan tin ku ta shipompoloi. Porta i bentana aluminio na Quitair. Flamingo Communication, nos amigu Bert Bergman. Nan tambe ta traha flyer, nan ta traha banner, nan ta traha bondboek, nan ta traha tambe karchi pa bingo, nan ta traha stempel, loke bo kier nan ta traha. Hende aki ta profeshonal nan ta. Yama nan, shete no shete shete nuebe diesun. Nos trea, saka Ingrid ku Ruth bo mester ta. Bo mester sa, Ingrid ku Ruth bo ta kuma 25 dòler di un kuater sifra riba un punto di benta. Tabata durmi asina, bo ta tende, epa, kuater, dos, kuater, ocho, bini, ocho, ata! Ma gana! Kuantu sèn? 25 dòler m'a kumpr'é. Kiko? 75 mil dòler. Kita 7500, ainda m'a keda ku 68 mil, 67500 m'a keda kuné. E, e, bon amo, para ta kieto amo. Ingrid ku Ruth, pa dal nan fásil na nos trea. Nos trea. Rònt Boneiru tin ofisina numa nos trea. Hai tèst Boneiru, rotònde nan keda nèchi. Di unda? Hai tèst no. Ta Gerald Ellis no. Hai tèst Boneiru, rotònde nan keda Shipompoloi. Kon nan keda Shipompoloi? Pasobra ku hai tèst a sòru pa e rotònde nan ta bria. Bestuurkantoor. Esaki ta chaba tambe si. I tambe nos tin tambe e nan di, kon ta bisa tambe? E Parke Wilhelmina tambe keda masha bunita mes. Den kayanan e keda masha bunita mes. Hai tèst Boneiru. Ta un tin, tin dos. Hai tèst ku Gerald Ellis na kabes, nada wera bes. Bunitesa so. Bria Boneiru ta bria kon hai tèst a dòrna Boneiru. Sí, na den sentro di siudat. I tambe Flamingo Party Rental pa stoel mesa pan i mesa tent shave en dust ayoba stek grill. Flamingo Party Rental. Ba kasa un bia kos un bai bon bai buska moe di kasa i dos bia tampoko kos un bai bon divorsio dal aden. Flamingo Party Rental. Bo ke ya invita hendenan di kasamento bai tuma nota di divorsio? Flamingo Party Rental. Aba mira Sara, aba mira Abraham, Flamingo Party Rental. Pa kualke selebrashon, Flamingo Party Rental. Pa ora di divorsio tambe, klaro. E ta Magasin Rey, no lubida. No, no, ni parti. Azul so mi ta hiba. Magasin Rey, bo mesa e tremendo marcha navideño. Hopi ta wak riba e marcha navideño di Magasin Rey, no Giley ei. Esta nechi ora nan tin marcha navideño. Bo ta sinti bo den un ambiente otro na Magasin Rey. Bo mesa cuminsa prepara bo mes. No gasta tur e placanan. Warda e cen pa bo bay marcha navideño di Magasin Rey. Caribbean Laundry Services, bo mes sa, bo laba bo pañanan nechi pa nan keda hole dushi na Caribbean Laundry Services. Bo ta usa e full service, caminda mes ta laba e paña pa bo, nan mes ta dobl'é, nan mes ta pers'é tambe, of bo ta bay e self service, bo mes ta laba bo paña yori. Ya, bo ta hinca e coinsnan, chup, bo mes ta laba paña, bo ta sinta, bo ta wak resa Koran, Tantu ku e ta bati bati esei bo ta sak'é mand'é pa bai seka ta bugu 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 seka kla. Bo manda ku e bo bòndu hinka bo paña nan den dje kla. Na Caribe Laundry Service pa riba stadion. I por ultimo Kiriabon. Kiriabon ku pa kuminda pa bestia. Bestianan awor ki ta hari si su awa ta kai dia nan aki. Kuminda pa kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro, flam no flamingo si ta protehá. Tin tambe pòwis, gans, tur nan di kuminda pa nan ta Kiriabon. Un minuut pasá i unu. No hay tiempo para mas. Di parti nos tur cu a traha pa bo awe, Feliciano, dormilon pero siempre cumplidor, tras di control, y bo servidor Watty Cristobal Sandoval, Emerenciana. E di bo bula si pa potret. Pa potret. Pa saca potret. Foto shoot. Te mañan. Den otro edicion di Deporte. Chao. Duike duike.